Allah Taala neupeugah, nyang geubri ata nyoe keu ureuëng Islam. Soe ureuëng Islam? Ureuëng turi Allah. Pakon meunan tapeugah? Awwaluddin ma'rifatullah, kata Rasulullah. Dasar agama keunal Allah. Ureuëng nyang hana turi Allah, han sah geupeugah droe geuh meuagama. Siapa yang tak kenal Allah, maka dia tak akan pernah punya agama. Na bukti? Na. Ramé ureuëng peugah droe hamba Allah. Ramé ureuëng geupeugah droe geuh ureuëng Islam. Bak buleuen Isra Mi'raj sendiri, buleuen geupeuwajéb seumbahyang lé Allah, ramé ureuëng nyang hana seumayang. Pat iduek Islam bak droeneuh, meunan seumayang tan. Islam peue nyan? Nyan saboh masalah ilée. Di antara peurintah Allah, sembahyang. Di antara peurintah Allah, jaga persatuan dan kesatuan. Bék na saling menghancurkan, apalagi saling fitnah antar sesama orang beriman. Kon meunan geuyue lé Allah. Itanyoe tameutuhan deungon Allah. Berarti tanyoe ureuëng Islam. Ureuëng Islam, di antara ciri-ciri ureuëng Islam, Nabi neukheun. Dan nyoe tapeugah nyoe ilôn keudroe lôn pih na, keudroe lôn pih na. Neucit simak na roh tanyoe ka lam modern Islam nyang geupeugah lé Nabi. Islam nyang na lawét nyoe Islam modern droe teuh. Kon Islam modern geujok Nabi ladôm. Islam nyang neupeugah lé Rasulullah, "Al-muslimu man sallama ikhwanuhu alal izai bil fi'li wa bil lisani." Orang Islam yang Islamnya sudah benar, orang-orang yang sudah nampak kemurnian Islam pada dirinya, dia tidak akan pernah menyakiti sesama. Ureuëng nyang beutôi Islam han geupeusakét até gob. Ureuëng nyang beutôi-beutôi ureuëng Islam, buet nyang gobnyan peubuet han meuilanya gob. Meunyoe watée tapeugah haba geutanyoe, teupéh peurasaan gob. Watée tamarit lé geutanyoe, sakét até gob. Watée tameututoe lé geutanyoe, han item teungeut gob. Watée tapeubuet-buet lé geutanyoe, rata sagoe meuilanya ureuëng. Nyan adak tapeugah droe Islam, adak tanyoe na taseumahyang limong watée, bahkan jamaah lom, Islam nyang na bak geutanyoe dipertanyakan. Kok bisa kamu salat, kamu ngaji, kamu datang pada majelis taklim, kamu beribadah siang dan malam, kenapa lidahmu tak terjaga perasaan saudaramu? Nah, pertanyaan nunggu. Sabab Nabi peugah nyoe ka geutanyoe. Program-program Nabi, Nabi nyang leubeh tu'oh. Maka geutanyoe tatimang-timang bék jiôh-jiôh that. Watée tamarit-marit lé geutanyoe lam gampông, na teupéh teungku peurasaan gob. Meunyoe seumpat teupéh peurasaan ureuëng, han tamong syeuruga teungku uroe kiamat. Rayeuk tanggong jaweueb. Tanyoe teupéh peurasaan ureuëng laén, leubeh-leubeh nyang tapeuteupéh nyan peurasaan keuluwarga teuh. Ilôn nyang yo lôn nan teupeue, neumeudoá, beuék lôn peubuet. Watée geutegur-tegur lôn, geutegur lôn lé gurée-gurée, watée lôn meureumpok-meureumpok, nyan meunyo na watée, lôn peuna watée lôn jak lôn meureumpok. Lôn lakée naseuhat lé. Nan teupeue geukheun keu lôn, watée lôn meureumpok ngon ureuëng tuha-tuha. Nyan, lôn peugah bak gata. Lôn jak u Mudi, lôn meureumpok ngon Abu Mudi, lôn meureumpok ngon Abu Tuha Blang Beulade, kadang-kadang lôn meureumpok ngon Abu Kuta meunan cit ngon gurée-gurée laén nyang tuha-tuha. Watée meureumpok Abu neubi naseuhat keu lôn teuh. Meureumpok ngon Abu Langkawi lôn lakée naseuhat. Lôn meureumpok ngon Ayah Caleue lôn lakée naseuhat. Leubeh-leubeh lheueh meuninggai aneuk miet lôn uroe nyan. 7 buleuen nyang ka u likot, Allah Taala geucok aneuk miet lôn pulang. Watée nyan nyang namanya manusia na syok. Watée nyan keuh lôn agak linglung sangét, adak barangkaban tapeugah tanyoe manusia, tanyoe kon malaikat, tanyoe kon aulia, Iblih reuncana untuk dipancu. Lôn jak, lôn jak lakée naseuhat. Saran nyang geusaran bak lôn, nyoe lawét nyoe droe keuh ka jak-jak. Alhamdulillah, tameudoa bak Allah Taala beuseuhat. Lôn amanah bak droe keuh hai aneuk meutuwah, bék teupéh-teupéh peurasaan ureuëng, bék keucewa-keucewa ureuëng. Leubeh gét keucewa geutanyoe daripada keucewa gob. Karena udeb dalam Islam isar. Kiban nyang geukheun isar, di antara kebaikan yang ada dalam Islam tingkat tinggi namanya isar. Apa itu isar? mendahulukan kepentingan orang lain daripada kepentingan pribadi. Geutanyoe na péng taneuk peugöt rumoh. Lé ureueng laén ilakèe péng bak geutanyoe, ineuk peugöt rumoh cit. Meunyoe Islam ngon iman nyang na bak geutanyoe göt, tanyoe han tapeugöt rumoh droe teuh, teutap tajok keu gob. Lagèe nyan teungku nyang geumudép lé Rasulullah. Udép lam donya nyoe cuma siat. Bèk peutheun idéh. Jadi maka, 'oh watèe lôn rasakan lé nyoe, dudoe lôn tanyong, pakon meunan? Lôn peukheun untuk tanyong, meunoe geukheun. Nyoe di antara nilai jih, nan dong geuba. Hai. Nyoe keu contoh. Geutanyoe kan, bak tajak bak jalan ataupun tajak bak keudè kupi, tanyoe tabi saleuem keu ureueng bak keudè kupi. Hai keu ngon teuh. Assalamualaikum. Ingon geutanyoe hana ikheun alaikumsalam. Ureueng laén nyang na dalam keudè ka ingieng ateueh geutanyoe. Assalamualaikum, tapeugah nyoe. Tabeuet jaroe ateueh sidroe-droe ureueng. Ureueng nyan hana geuseuôt. Pakon hana geuseuôt? Wallahu a'lam. Nyang jelas, tanyoe nyang bi saleuem meupeurasaan. Meunyoe ikalon lé ureueng, ipeukaru lé ureueng, leupah ibeudôh ureueng tabi saleuem nyan ka ijak woe. Meunyoe tanyoe mantong taduek inan ikheun lé ureueng laén. Thok-thok meuturi kah, ka jak bi saleuem lam kawan ramé meuitôh utan. Ka pike kah meuturi ngon kah? Meuseu meunan keujadian. Meuweueh keu ureueng bi saleuem geubeudôh. Geubeudôh ureueng bi saleuem nyan geuwoe u rumoh. Geupeuduek jaroe ateueh talak. Meupikeran ijak-jak. Pakon ya Allah, peue teuma salah lôn, sehingga jih han item seuôt saleuem lôn. Malèe that lôn ya Allah, lam kawan ramé hana diboh yum lôn. Nyan kheun ureueng bi saleuem. Igat nyan ka peurasaan keudroe geuh. Geuseumbahyang hana khusyuk, teuingat geupeugah hana iseuôt saleuem. Óh lheueh nyan, geumeuratéb hana khusyuk, gara-gara teuingat geuh hana iseuôt saleuem. Lhèe uroe lhèe malam hana khusyuk geuseumayang. Uroe kiamat watèe geusidang ureueng nyan lé Allah, geutanyong, "Na ka seumayang?" "Na." "Pakon hana khusyuk?" "Meunoe ya Allah." Ureueng nyoe geubri pembelaan. "Uroe nyan ya Allah, lôn hana khusyuk, weueh that até lôn ya Allah." "Pakon?" "Lôn bi saleuem keu si po pulan lam kawan ramé han item seuôt ya Allah. Malèe lôn han lôn jeuet teubiet lhèe uroe. Meupikeran lôn lhèe uroe. Peue teuma salah lôn sampoe jih han iseuôt saleuem lôn." Nyang teuh ureueng nyan tapeugah geulaporlah nan geutanyoe lé Allah. Bak nan geutanyoe bak Allah Taala. Nyan tanyoe geuhôi teungku uroe kiamat. Pakon hana ka seuôt saleuem jih ka? Walaupun tanyoe jeuet tapeugah droe teuh, "Ya Allah, han deuh lôn deungoe. Ya Allah, lôn hana muphom. Ya Allah, trok jih lôn hana lôn thèe." Maté na keujadian lagèe meunan? Seuréng, Bu. Tanyoe teungoh taduek lewat ureueng hana tateupeue jih trok. Ka iduek sampéng tanyoe itanyong, "Tasambong kah goe?" "Oh, ku pajan trok ku." Keunan itanyong meunan, na ureueng lewat han deuh taeu. Nyan kon han deuh taeu teungku, mata hana konek ngon até. Barô deuh taeu ureueng lewat ikeue, meunyoe mata meusambong ngon até. Tapi meunyoe teukeudi mata inoe Sungai Mat, até pat Aceh Selatan nyan sapeue tan deuh. Tanyoe nyang pat Sungai Mat, ureueng jipeugah haba ngon tanyoe bak mic. Ngon mic tapeugah haba. Nyoe malam nyoe lôn kupeugah haba ngon droen bak mic. Ubé raya su, rab iteubiet piet lam punyueng. Soe nyang rab iteubiet piet lam punyueng? Ureueng nyang meusambong punyueng ngon até. Tapi meunyoe neuduek inoe, pikeran neuh keudéh u gumpang, nyan han deuh tadeungoe kuklo neuh. Meunan keujadian cara mudép. Ka tawoe bak thot. Itanyoe udép lam donya nyoe siat. Pakon na udép, pakon na maté, Allah geujaweueb. Ngat kapeugöt peusiapan, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Semoga kalian yang hidup di dunia punya amalan kebajikan yang sempurna nanti pulang kepada hari kiamat. Di saat habéh kontrak tanyoe deungon Allah, maka troklah malaikat tukang PHU. Bunoe tapeugah kontraktor. Bunoe contoh-contoh kontraktor, geutanyoe kontrak deungon Allah. Ka tajak keunoe, nyang tukang keureuja geutanyoe, geuyue peuseulamat iman ngon Islam lé Allah. Le that masalah untuk peuseulamat iman ngon Islam. Payah tapeuseulamat Islam aneuk, tapeuseulamat Islam peurumoh. Lé peumimpin geupeuseulamat Islam rakyat. Meunyoe hana, han glak. Ka, 'etnan. Na modal, le geujok lé Allah. Teungku, na tim PHO beuh. Ujong treuk na tim PHO. Di saat proyek sudah sampai pada titik pekerjaan terakhir, nyan trok tim PHO. Tim PHO hana cerita geujak deungoe pakon hana lheueh. Hana geujak deungoe ujeuen nyan. Pakon hana lheueh ka teupal, ujeuen. Hana urusan ngon ujeuen, meunyoe ujeuen ka peudap. Hai ka peudap, ka mita dukon. Ka rayek rajah ujeuen bak droe. Kan meunan kira-kira. Artinya malaikat nyoe hana mau tahu siapa tim PHO nyawöng geutanyoe. Nyoe tanyoe teungoh takeurija, berlomba lebih cepat, lebih baik. Ureuëng kaya geuh berlomba sabe-sabe kaya geuh. Lé ureuëng gasien berlomba sabe-sabe gasien geuh. Lé ureuëng malém geuh berlomba sabe-sabe malém geuh. Lé ureuëng jahé geuh meulomba sabe-sabe jahé geuh. Kiban makna berlomba sabe-sabe jahé? Bék tapike peue sapeue teungku, bék tapike nyoe tapike jih. Geutanyoe tapike beuna ileumé agama bacut sapo. Lé ureuëng malém geuh seumeubeuet, geumeutiga-tiga seumeubeuet. Di teungku jih seumeubeuet, ureuëng jih seumeubeuet. Mandum-mandum na perlombaan droe. Ureuëng kaya geumeulé-lé seudeukah. Lé ureuëng nyang gasien geumeutiga-tiga saba. Nyang bék teungku na keucewa-keucewa, na fitnah-fitnah. Dan perlombaan nyang geupeugét lé Allah normal, sehat. Jangan untuk menang dirimu, tidak ada istilah menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan. Tak boleh. Ci jak aju u mangat, ubé bék. Jak ubé thép. Maséng-maséng geutanyoe takeurija ata droe teuh. Tapeuseulamat ata nyang geuyue peuseulamat. Óh lheueh nyan bantu ngon ngat bagaih seulamat geutanyoe. Tameubela-bela dalam dunia nyoe. Trok malaikat Malik Maut, nyan tim PHO geuseutôp. "Iza jaa ajalukum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kalau masa pekerjaan selesai, maka tibalah malaikat untuk geukoh kontrak. Sigohlom trok koh kontrak, na tim lapangan, tim survei, dinas pekerjaan. Treun dinas nyoe siat, geutreun dinas jih siat, geujak catat. Na ka takeurija, geujak protes, nyoe hana beres, jih hana beres. Ha, mungkin meunyoe keurija inoe donya, jeuet peulupie ngon peuduek amplop, bék karhu, neusé ju keudeh, untuk talem lom. Ngon Malik Maut kiban talem ngon? Ngon Mungkar Nangkir kiban tatipée geuh? Mungkar Nangkir nyan tim lapangan, geucatat mandum. Peue nyang geucatat, teumasok zaman tanyoe udeb. Yas'alunaka an kulli zaman, uroe kiamat na pertanyaan, apa, ke mana, apa yang engkau kerjakan, ke mana engkau habiskan usia yang aku berikan kepadamu. Minét pulan, uroe pulen, detik pulan, bak uroe pulen, ho kajak peue ka peubuet. Nyan deuh teungku mandum bak buku malaikat. Maka, meunyoe lheueh trok Malik Maut, Malik Maut tim PHO keuh. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Meunyoe ka trok maté, nyan ka piôh peukeurjaan. Beres hana beres peukeurjaan, nyan inan nilai. Adakah kita mendapatkan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala? Nyoe malam nyoe tanyoe ka takeurija. Adakah nyang tanyoe keurija malam nyoe? Nyoe teumasok tapeupah peukeurjaan teuh. Semoga Allah Ta'ala memberikan balasan yang sempurna. Nanti pada hari kiamat, Allah akan memberikan nilai yang terbaik, yaitu bonusnya syurga. Ka lheueh meurumpok ngon Malik Maut, nan teupeu keujadian lom. Meurumpok ngon KPK, keu meunyoe donya nyoe na KPK kah? Tim audit. Soe tukang audit keunoe? Mungkar Nangkir. Mungkar Nangkir deh preh. Nyang inan pun hana meja-meja ijo, itam dum. Nyang inan palée that ai meusu, wadah hana geukhok pih meusu. Mungkar Nangkir geupreh geutanyoe, mandum geupreh. Peue lom peue droe. Maka Mungkar Nangkir tim audit pertama. Geutanyong ho kamoe umu keuh. Man rabbuka, soe Tuhan kah, man nabiyuka, toh nabi kah, ma ikhwanuka, toh syedara kah, ma kiblatuka, toh kiblat kah, ma imamuka, nyang toh imum kah. Nyan bèk na soe imum gampông. Soe nyang imum kah? Imum Rahman. Nyang geutrom nyoe. Soe di tasawuf, lagèe geuyue seuôt. Arti imam, siapa yang engkau jadikan di depanmu? Siapa yang mengarahkan kamu selama berada dalam dunia? Jawabannya Al-Quran. Itanyoe tapeugah droe teuh, tayakin na pertanyaan nyan uroe kiamat. Quran meusiuroe hana tamat. Peurintah Al-Quran meusapeue tan tapeubuet. Teumasok peurintah dalam Al-Quran, "Aqimis shalah," dirikan salat, walaupun kamu bukan orang baik, karena salat itu akan memperbaiki hidupmu. Dirikan salat, walaupun tanyoe gohlom khusyuk, karena peudong seumayang nyan peurintah Allah. Hai syedara meutuwah, na kamoe phom geutanyoe. Watèe geutanyong man rabbuka lé Allah Taala, lé malaikat, peue tajaweueb. Nyang ubé buet, persidangan terbuka nanti akan ada pada hari kiamat. Semoga geutanyoe nyoe termasuk. Maka mohonlah bak Allah, dengan berkat kemuliaan Rasulillah, dengan berkat kemuliaan nyang na bak Nabi Muhammad, melalui dengan tameuseulaweuet-seulaweuet keu Nabi Muhammad, tameuseulaweuet kepada para sahabat, tameuseulaweuet kepada ahli keluarga Rasulillah, tapeumulia Nabi Muhammad, geutanyoe singoh uroe kiamat na pembelaan bak Rasulullah. Maka jangan lupakan salawat. Perbanyakkan salawat setiap saat. Bèk yo-yo teungku tameuseulaweuet nyan. Beusép watèe geutanyoe. إن الله وملائكته يصلون